Hello, hello. Tua kong gen thu pen a thupi mahmah, mailamah leitung hun bei dong a kizang ding i khantoh nading thu hi maw. Tua kong gen ding thu zong bel kei thu hi lo, tungsiah pan pai i lawmte ong cial ong sawl hi na, hoih mahmah tak ciang ken zong thu mang pah maw. Hi na, a khatna khangthakte na social media tampi tak bawl ding maw, tampi tak bawl ding. YouTube ah zong, Facebook pan ah zong deih taka hanciam in ah lai siam pau siam te ong bawl un le na, tua pen i pau i lai kibangsak ngiat ding. India Zomi, Kawlgam Zomi, leitung bupi Zomi ten, khangthak ten maw, i pau i lai kibang ding, Zolai Zopau i cihcih maw. I Lai Siangtho zat zong kibang ding, i labu ten kibang ngiat ding, tua ding hanciam ding. Inn sung pan ah kikhel thei lo ding, za 99 kuamah kikhel lo ding. Inn ah kei zong ken sungah Teizang pau pau ka ve maw. Online ka pau, biakinn ah ka pau le pen, a pualam ah ka pau na le mi khat pan a tungsiah ka pau le pen, tua Zomite pau, tua Zolai Zopau tawh ong pau ka ve maw. Hi na, tua bang a zang ding. Tua bang i zat kei le lawhcing ngei lo ding. Kuaman deih lo ding, thugen khat zong kuaman, ei thugen pen la na sa zong kuaman ngai lo ding le la pen. Tua i Zopau, i Zolai tawh pau ding, at ding, sa ding maw. Tua dan ang hanciam vo maw. La siam namten zong a sawi len vevai aw khawng tawh la sa lo ding. Thugen namten zong ei pianpih, i beh pau, i khuapau khawng tawh online thu na gen hang, doctor na zong, PhD na zong, DD na van na ka na, na pai tu ki zong na, na thugen peuhmah kuaman deih lo ding. Tua pen ciamteh. Khatna tua maw. Zolai Zopau tawh gen tek sem tek ding. Khatna. Nihna ah, i minam khantoh nading, i gam khantoh nading pen, hih pen thupi mahmah maw. A khatna Pasian thei ding na zakta ding. A nihna a thu i zuih nading a pen, i Zolai i Zopau tawh zui ding, tua gen nuam ka ve maw. Zolai Zopau tawh zui ding, tua Zolai Zopau pen i zat dan, i zat khial, i puah dan, i puah khial te pen ong puahsak ding, limtaka ong gawm tawh mengmeng ding pen ZCLS ci maw. Tua ten a manlang in ah hih samsam un cih thu. Tua le a tawpna lam pai pan in ah, bang thupi hiam cih leh Google pan in ah kamphen, a lai tawh ahi zong, a pau tawh ahi zong, khangthak ten hehpihna tawh ong kigawm un la, ong hanciam mengmeng un. Khat le nih hi min than nop man bek a leh tuate pen hemkhia vawk mang pan, kipawlna pan hemkhia vawk mang deih lo maw. Minam a ding hi leh minam min phat nading a personal a nei om thei lo ding maw. A nei kuamah om thei lo ding hi pen. Ei, kei personal a bawl thei kei leh phamawh lo. Bawl thei kei kei leh kipawl ahih nak leh kuamah min nei lo ding. Zomite a cih tawh hih ngiat ding. Min nei nop leh kipawlna group min khat koih ding tua. Tua nu tua pa cih om thei lo ding kipawlna ahih nak leh. Tua maw, group min bek hi ding maw. Group min bek. Gentehna Hosanna cih khat zong, gentehna Amen cih zong, okay, Praise the Lord cih zong gentehna. Group min khat koih ding na, tua group bekin, tua group sunga a pau vuan tengin ah semkhawm bek ding ah min neih theih nading koih vet lo ding. Tua hi leh leitung bei dong mi khempeuh zang nuam ding. Khat hi neih ahih nak leh pen tua ciang ah hih tawh kisai in ah kong gen nop pen mailam ah na khat a kisap nak leh na email, na phone number, na leisa, na address, na pian kum pian khate ang pian cih leh pia kei vo tua, lut kei vo. Gen ning e, lut kei vo. Tua tawh amau ten kumpite kiangah sum ngen ding in ah metna bawl ding. Khatna. Nihna a kul leh na van sunga sumte ang guksak ding. Ciamteh. Kuamah pia kei vo maw, tua bang kipawlna peuhmah lut kei vo maw. Na min, na pian kum pian kha, na phone number, na leisa, na omnate ang pia in, tua ciang lut thei pan, zang thei pan cih tua takah lut pia lo, deih lo, tua bang deih lo. Pia lo. Amah na gen kai maw, tuate pen damiah nam ang piang pah lian ding. Ut kei vo. Okay? Deih lo. Hi na, tua maw, ZCLS te na, ken Zopau tawh kong gen pen, Zolai tawh ka pen, a man lo na munte, Kawlpau tawh ka pau khakte, Mangpau tawh ka pau khakte om leh, tua pen a khiatna tua dan tua dan hi ci-in ah ang bawl mengmeng ding cih thu mipite in kilunggulh maw. Google panin ah Zomi, Zopau, Zolai, i Zopau mah a lai bek tawh hi leh zong, kei dan a lai golh siam lote ading nawngkai mahmah lai. A golh dan man kei leh suak lo, pusuak thei lo lai. Martin a le, Papa ne i leh, tua sangah a pau tawh zong bawl vo, Jesu min thum ing tua leh. Kei dante ading a, kei tua tak a pai ding, koici pai ding ka hiam? Gentehna. A lai tawh a leng kihal thei, kima thei, Papa ne, pusuak lo, nawngkai. Tua ciangah a lai golh mahmah zong i siat cih ta, tua mahmah zong a kisiam nai lo tak ciangah hong thum ung maw, mipite in thum ung. Laipilte, laisiamte in manlang takin ah Zomi i hihna, Zota Zosuan i hihna, Zolai Zopau tawh Google ah a pau mahmah tawh hong hanciam vo. Hehpihna tawh hong thum ing e. A pau mahmah tawh maw. Tua dan hi ding, YouTube pan, Facebook pan ahi zongin ah, Thugen dingin ah khangthakte deihtakin hanciam un. Mi tampi tak gen ding, i pau kibang ding, i lai kibang ding, India pan hi zong, koi Pakistan pan hi zong, Bangladesh pan hi, Kawlgam pan hi zong, mun tuamtuam pan, Zo suamta hi, Zomi hi i cih nak leh, i pau zat kibang ngiat ding, i lai zat kibang ngiat ding, online a gente peuhmah in ah, pulpit a, biakinn pan a gente peuhmah, ahi voi voi khawng a gente thugen, kuaman ngai lo. Deih khak mah paisak ziau. En vet lo. Biakinn a tua bangte thu gensak lo ding. I kikhopna, i minam pawl khawng gensak ve lo ding. A sawi pau vai vai ta deih lo. A si dong ua kikhel nuam lo, sinsiate tua pen, sinsiate. Vam bawk khat zong pha lo, ukeng ciang a phangap lo pipi khawng a, na beh pau, khua pau khawng zang vai vai mipi mah tuate deih lo ding. Bye.